council the bunge many malamu ya tipani. Like 5 minutes kubwera. Jonjo the meeting masana with the Funzel Sinasia, the Minister Japan, commence election, commence of governance, zones masana. Then the Sumara one be Africa one be last one na bomb ya kubwera. Ndiye palinkhani kuti ndi mene kungalameke kuyendetsera nkhani zakalembera inanga ni mtsogolo wa DPP mukambako chota mungana kuti ine siku sanga kwambiri zimene kupita maka NRB akusokoneza zinthu kwambiri sindili majensi akubwesa machine anthu akabwera sathandiza and so on and so forth anthu ambiri akubwera ndipo anthu ambiri akumudwa. I want to ask NRB kuti pali malamulo paziko ino and the against director ndawapemphe kuti asate malamulo aziko ino. Now for make again, that was a make good you make on the way me up and they are there for the people. Salima dictator, people I say one big for Mamu, I mean I'm the of this country. I started my mom, you know.